Botswana we Duduetsang Lenyalong Duduetsang Basotho we Duduetsang Lenyalong Dudu wet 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 Mifulula iliyo Mikulungwane Mikulungwane Mifulula iliyo Mikulungwane Lenyalo Mifulula iliyo Mikulungwane Lilisela Mifulula iliyo Mikulungwane Lilisela Lilisela. Ke a o rata, rati rati, ke a o rata, wa itse, ke a o rata, rati rati, ke a o rata, ngiyakuthanda, ngiyazifela, ngiyakuthanda, ngiyazifela, ke wena fela, my oxygen, ke wena fela, sponono saka, ke wena fela, my Range Rover, ke wena fela, ke wena fela, my Range Rover, ke wena fela, my ribs, Mikulungwane, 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 lilisela, mikulungwane, mikulungwane, lilisela, mikulungwane, mikulungwane, lilisela, lilisela. Smile yake yakapenga, manyengwerere yake anondipeza. Mwemwerai mwana, mwemwerai mwana, mwemwerai mwana, mwemwerai baby we, mwemwerai mwana, mwemwerai baby we, mwemwerai mwana, mwemwerai baby we. Tutu, wait, tutu, wait, tutu, wait, tutu, wait, tutu, baby, tutu, mwana, tutu, sweetie, tutu, la vie. Literally Elsie Malapesi. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽanga ḽa wedding. Ndi khou tshata na Mpho Phian Ndou. Right. Eh, no wana ngafhi na Mpho? Eish, nṋe na Mpho ri bva kule nga maanḓa ro ḓivha na high school. Ah, mafhungo ane nda nga muvhudza one ndi a uri ndi ḓo dzulela u mu funa ende ndi ḓo mu ṱhonifha ende ndi ḓo dzula ndi naye huṅwe na huṅwe hune ra ya huṅwe na huṅwe hune ra ḓo vha ri khou dzula hone. Ṅwananga, ndi ni tamela mashudu maswa, zwivhuya zwaṋu kha zwi ni tevhele. Ndi livhuwa Mudzimu musi vho ni farisa u bva vhuṱukuni haṋu u swika zwino. No ḓi linda zwinzhi, Mudzimu kha ni farise u swikela nga hu sa fheli. Arie! Ndi Mpho Nḓou. Mpho Nḓou? Yeah. Okay. Ah, ndo ḓi vhudza uri ndi ḓo vha naye tshifhinga tshoṱhe sa mufarisi wanga, sa khonani yanga kha zwithu zwoṱhe zwine zwa ḓo zwi itea, zwivhuya na zwivhi. Mishumo ya Jesu. Ni mishumo. Mishumo ya Jesu. Nṋe ndi pfi Nkhumbuleni Muthala. Haleluya. Ri phanḓa tshifhaṱo tshavho ri a vha livhuwa, ri a vha khoḓa, ri a vha renda. Ri khou livhuwa na mutsho uyu vha ri ṋekedza wone wa mapfura. Haleluya. Ndo ima hafha matsheloni haya ri kha ḓuvha ḽa u pembela. Ndi fululu. A si zwavhuḓi muthu a tshi dzula e eṱhe. Ndi tshi khou ṱoḓa uri ndi tshimbidze tshipiḓa tsha u fhaṱutshedza havha vhavhili vha re afha phanḓa. ṱutshela vhoṱhe na vhanna na vhaṱhannga na ḓidzhiela mpho a vha munna waṋu u swikela ni tshi fhambanywa nga musi Mudzimu a tshi ni vhidza naa? Arali ni tshi tenda, ni nga ri ee ndi a tenda. Ee, ndi a tenda. Khotsi vha ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, ri ngei ine Mpho a khou i ambadza, hoyu mufumakadzi wawe Mulavhedzi Thilivhali FC. Ri khou rabela ri tshi ri khoyu Mulavhedzi Thilivhali FC o no khou ambadza munna wawe rinngi. Kha ri ḓe fulo u mu ambadza. Zwa zwino ri khou tama u vha ḓivhadza lwa tshiofisi zwa uri Mpho Fliance Ndou na Mulavhedzi Thilivhali FC ndi munna na mufumakadzi vha mbinganoni khethwa ya Murena. Havha vho khotsi ṋamusi vho Mpho and ri vho Mpho uyi. Haleluya. Tshiṋoniya ndi tsha Thili na Mpho. Amen. Nga ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi ndi ḓipfa ndo takala nga maanḓa. Khou isa phanḓa nda ri ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vhe vha zwi ita uri vha vhe fhano.